pwdyn Nadolig yn dweud eto, ynddo fe? Ie, hollol, da chi yn Nadolig i ni. Y pwdyn sy'n dros 100 mlwydd oed, ys wedyn nhw. Nawr, miwn man hyn, mae da fi'r ffrwythau, sultanas, y raisins, a'r currants, a'r cherries, right? Ie. Mae ni'n dod i carrots, mae'n nawr wedi greto. Tra bod chi'n neud na gaidd ddweud hefyd, mae pawb yn gofyn am y A resetiau bale. yma. Os ydych chi moyn resetiau, yr holl resetiau dros y Nadolig, halwch fewn ato ni gyda 2 stamp dosbarth cynta a hefyd amlen A4. A gewch chi'r cyfan ar holl resetiau. Holl resetiau. Tisien, mince pie, Ie, popeth. mae'r brwsion bara mewn, nawr y can codi, hwnna mewn, mae dyn ni'r ground almonds fan hyn. Ardderchol. Popeth yn iachus yn dyfe, dim additives o gwbl yn dyfe. Sugar brown, llwch chi defnyddio un mwy twyl os ych chi moyn. Tyma bach o bicab i helpu fe godi. Tyma bach o mixed pies. Ac wedyn ni, tyma bach o nutmeg wedi greto. Yn bach da, yw hwnna? O, na gyma'n gret. Odi. As dim yn gandid pil dych chi'n hwn? O, sa'n licio fe. Na. A den bach o vanilla esse. O, rei ma'n i botel i gwpla mewn. O, mae di dechrau. Nawr ten. A wedyn ni, mae da ni sydd oren a lemon a'r crôn myna. Ie. A mae da ni 4 wi myna. Ma' hwn yn mynd i borthu'r 5,000. O, boes bach. Bydd hwn yn ebdi 4 2 bawn. Chwn ni menyn, achos dim siwet yn hwn, menyn wedi doddi wedi ni. Nawr den, come on, Eleanor. Come on, y brandi na. Right. Ie, beth ti yn yr peint o fe, ni niw na fe. Gwadiw, na fe, mae di gofyn yna. Very lip. Right? Nawr, rhaid chi cymysgu hwnna i gyd ei gilydd, a gadewch e dros nos, fel ba fe'n O mwydo yn mwydod ei gilydd, right? Nawr, wi wedi wneud un yn barod, sef fe ddod â'i hwn lawr fan hyn, Bach a camu mewn da fe. a mae hwn fel Blue Peter, fel magic yn dod lan nawr, right? Nawr, ten. Nawr, wi wedi partoi hwn, ond nawr chi moyn troi fel un, nawr chi eisiau dod i'r beth ynddo fe hefyd. 5 cinog fach sydd wedi cael ei sgrwbo gan Lynn. Ie, na chi ten. Mewn myna. Na fe, dwch chi mewn Lynn yna. yw'r chwilydd dyn ni ar y raglen fach i fod. Nawr, Mewn i ten. fyna. Mae gymaint o bethach dyn ni nos amser bod chi'n neud pwdins. A fi wedi ddymuno nawr, nhw rei am rhywbeth i ddigwydd. Ie. Na fe, fi wedi neud. Na, mae basnes bach ffoil dy fi fan hyn, a chi'n cael pyrnu nhw fel hyn, a mae'r leinin iddyn nhw hefyd, chi'n gweld? Dim golchi lan. Wel, mae'n gret. A newedig os ydych chi eisiau roi fe i rwy'n, yn dy fe? Achos nis, nawr ten, llanwch nawr y basin, ond dim quite i'r top, right? Right, ie. Fel bod fe'n cael lle i godi. Nawr, sa'n ni ddim amser i wneud e gyd, so fan ni'n dod i tym bach o parchment ar ben hwnna nawr. Ie. A chi'n cael rain hefyd, gwasgwch hwnna lawr. Reit ro. Hwn wedyn ni fe? Wedyn ni chi'n... Beth i chi'n neud wedyn ni, i chi'n cyfro'r y cyfan, right? Ie. O'r ffoilyn, silo fe reit rowr. Reit. Un beth o'n eisiau gofyn. Dŵr berw mewn myna, Ie. a i'r ffwrn am beth i 4 awr. A'r brwsion bara, o'n nhw yn eich stel? Na, on, Reit, on na fe. stel, os. A beth i 150 Celsius, Ie. neu 230 fel na, chi'n gwybod, mae'n depend o pwy seis. Dewn ni nôl at o'ch nes blaen. Nawr te, nôl da ni fan hyn. Na ni, wel, mae'r pwdyn slwch Elin, Ie. yr un mawr, wedi cael ei goginio, a mae hwnna'n hyfryd amser ydych chi'n testo hwnna. Ond mae'n bach dy fi fan hyn, a beth yw'n ni'n neud e hwn, yw paco fe lan, a wy'n ni i roi hwn i chi nawr. Ie. Os ych chi'n nabod drwy hen berson sy'n byw, dwch chi'n mewn, ar ben i hunan, reit? Nawr, licen i chi fynd â hwnna iddyn nhw, wrtho ni yn heno. O, diolch. A nawr man hyn, Ie. mae'r bags bach, mae'n gret yn dyn nhw. Odyn. Mae'ch pwdyn chi. O na! Ie, a digon o frandin hwnna i chi. O'n i ddim yn gwybod. Diolch yn fawr iawn. Na ni. O, A hyfryd. gobeithio bod chi mas fan'na ar mynd i wneud eich pwdins. Ie. A fyny wedi gwneud rhywbeth o, chymod, wish bach hefyd. Ie, a wrth bod y pisyn 5 cinog mewn fan'na nawr.